Kardom, pini neli jasemet pet Karbi Anglong arat do-an aphan neli ahin pen lamthe isi nangkevanpi abang ke lalo. Pini APHLC alam aputhak si neli nangtum aphan jasemet lamthe, nangtum Karbi Anglong arat do-an aphan lamthe nangvanpi aphansi neli thek pen nangtum aphan labangso video kevanji aphan bor-ilo. Lasi Karbi Anglong arat do-an atum kethe keding lapen kethek kachini lapen kachinidun ajakong do atum, nanglitum matha pametha. Pini komatsi kechok ma, komatsi kechokche ma, komat abangphusi ahokpet kam keklem ma, komat abangphisi kam ahokpet akam keklem ma. Nanglitum kadokave Karbi Anglong arat do-an tame labangso alam study pametha lapen lang pametha, nangtum arju pametha. Nelitum dak Lumbajong along pensi kechenglo. Number isi, akehai Rajen Timung. Alangliphan penang an Lumbajong arat atum ning kachingsam, ning kachethe do. Laso angbong pen akehai ik Rajen Timung aphan APHLC aparty pen keplungjui abang ke nelitum BJP along dokok seme nelitum ning kedukdun abang dolo. Athe kopi pusi ning duklo pulangte alangli APHLC along keklem kachipiduk thektik abangphu abang. Lapen number 2, akehai Angtong Ingti. Akehai Angtong Ingti aphan tame lapuson thakthaklo. Je Angtong Ingti aphan abang pute neli ahok alam, alangli phone call, alangliphan phone call ta alang nangdengdet tik. Kopi apot ne labang neli chinidetlo, sitame lahai alam neli alangliphan kacheselji aphan bor-i-olo. Lasi J I Kathar angho pen kaike kapabar alam, je Angtong Ingti aphan kaike ta BJP agent, lapen dak nelitum Lumbajong along akehai ik Rajen Timung aphan tame kaike ta BJP agent. Lake J I Kathar ade angtur alongsi labangso alam ke kaike ta dolo. Lapen neliphan nangkepu, nangkethan loge loge neli ik Rajen aphan thanphet thanphet. Kaike ta laso alam neli thanphetphet. Aphong aphong le nangliphan nangpu ta thanphetphet. Lasi chu kedamtang neli BJP vangve aphrang, vangji dokdok ahutlo. Halaso apor ahut ta neliphan nangkepu, dak Municipal Board Committee non kacharibom BJP atum aphan bihai hedet pu alangli kebok alam. Laso aputhak protest nangji, chesong nangji pu labangso arni neliphan J I Kathar akehai neliphan nangkepu kopilo. Nangli Rajen Timung ahem dam-iktha. Lapen dam-ikra nangli hadak video, photo enam pametha, lapen ha hem arlo along Tuliram Ronghang amen doji pu neliphan nangkepu. Amatsi neli ning dukpiklo halabangso arni ta. Si neli hong nangchonplosi ik Rajen aphan thanlo. Amatsi ik Rajen aphan neli phone chokorsi nangphan ason sonsi J I Kathar ke nangkepu. Ik Rajen nangthaklo, oi te kok Kelvin, kaita nephan lapusonsi laso sarbura nangpuver. Lapen bat aphong aphonglo nephan lason nangkepu pu alang ik Rajen angho pen itum phone pensi kachingki. Lapen batai isi isi hini akesung alam pen neli J I Kathar along damlo. Lumbajong asor ke lapu-an akeplanglo ke, birlong laplaplo, hala Rajen hai atum birlong laplaplo pu nangkepu. Neli lahai alam neliphan nangkepu pen ajok neli ning arlo, penang an neli ning dukduk. Je Rajen Timung aphan nanglitum Karbi Anglong arat atum chini, lake ruling party ma, mate kopi aparty ma, komat aparty alongsi alangli do ma. Alangli ke APHLC aparty alongsi do, keduknei aparty alongsi do. Je alangliphan plangpikpiklo Lumbajong asor ke. Neli ta Lumbajong asorlo. Neliphan ta plangpikpiklo pu neliphan penpen si nangkepu atenglo. Amatsi neli ning duksi laso alam neli ik Rajen aphan ta chethanlo. Lapen hapu neli lok David Kathar, alang neli loksi hang. Lapen alangliphan ta labangso alam neli chesello. Son sonsi nangkepu tilok, ilitum ha Lumbajong asor plangpikpiklo pu. Alangli dang chethaklo. Koson jan mati ilitum ke BJP ma, mate ko ruling party ma itum aphan laso sarbura ason nangkepu ke pu. Lasi ahok alamlo, don atum, Karbi Anglong arat do-an atum aphan neli nangchiningri abang ke, J I Kathar keklem kechok kechokche lake nangtum Karbi Anglong arat atum ning sainon. Labangso party me ma hingno ma, labangso party ke, lapen J I Kathar alangli kaike ta neliphan batai hini aphong nangkepu do. Je election hai ta chok, rem ta chok, lapen election kehai aphan le itum kam keklem nangji le. Itum ke lapu chesong bom nang pu. Lake nening no le kaningje lapu chot kalilo. ex candidate atum angno ta kaningje dodo labangso alam ke. Lasi mo apor ahut nanglitum jongsi akenangji do, ma neliphan labangso alam pen pini neliphan ako nanglitum lam nangpithu pulote neli komat ke ex candidate angno si labangso alam J I Kathar kaningje ma, neli halabangso arni ke nanglitum clear nangthan dak. Si pini nanglitum Karbi Anglong arat do-an atum kamatha nangji abang ke J I Kathar keklem kechok kechokche alam an ke nanglitum kadokave neli nangtum aphan clear alam than daklo. J I Kathar ke election hai ta chok, rem ta chok, lapen election hai sitame bang si abi-otji, lapen election kachepahai aphan lok le itum kam keklem nangji kali. Alangli number one labangso alam ke neli ning chibi peme, lapen neli labangso alam ke tengne, non anta neli labangso alam ke neli ning ardo dodong. Lasi Karbi Anglong arat atum nangtum matha pamenon labangso alam pen apot J I Kathar keklem chok ma chokche ma. Angtong ti akehai aphan neli kedamtang alangli video, alangli lam kaningje, neli ke theklonglo pote, neli reng ni thuk prok thuk prok monit. Kopi pusi Angtong ti aphan neliphan apatlang neli langseler lo pote, J I Kathar alangli kaiketa, Angtong ti akehai aphan kaiketa BJP agent, kaiketa BJP agent. Longvak kedam along an tame la alangli kaiketa lake Tuliram Ronghang si ketoi, lake BJP atum si ketoi. Lake ade chinglo along si dolo. Lake neli det de kachinilo, Karbi Anglong arat do-an chini prong labangso alam ke. Lasi don atum neli nangtum aphan thek pen labangso video nangvanpi abang lo. Nangtum ta kamatha chelara kemesen atovar along le nangtum ta arjap non. Lasi APHLC along ke ilitum apor kachepadam tap lapen keklem tap pusi neli ahin pen nangtum Karbi Anglong arat do-an aphan nangchiningri lo. Kardom.